Todos tenemos ídolos que nos inspiran, pero ¿qué harías si un día te los encuentras en la calle? Hoy te cuento la historia de cómo conocí a Julia Child en persona, una chef y autora estadounidense que enseñó a toda una generación a amar la cocina. Con su entusiasmo y sentido del humor, nos mostró que cualquiera puede cocinar. Ella marcó mi camino en la cocina. Somewhere along the way, somehow we ended up at a crossroad and we got lost. Desde ese encuentro, esta foto ha viajado conmigo a cada hogar en el que he vivido y siempre había estado en mis cocinas, pero con tantas mudanzas terminó guardada en una caja. Cuando pensé en esta receta, me di cuenta de que faltaba algo, esta foto. Por eso vine al storage, la encontré. Y ahora vuelve a su lugar, mi cocina actual. Te cuento cómo fue mi encuentro con ella. Era verano de 1997 y yo caminaba con mi esposo y unos amigos cerca de la Universidad de Boston, cuando de repente, caminando hacia mí, venía ella. No lo podía creer. Era Julia Child. Me quedé helada. La mujer que había cambiado mi forma de ver la cocina. El problema era que yo no hablaba inglés en esa época, así que le rogué a mi amiga que hablara por mí. Nadie sabía quién era y no me hacían caso. Yo temblaba de los nervios. Con dudas, Rebeca se acercó y le preguntó: ¿eres Julia Child? Y con su característica voz y amabilidad respondió: sí, soy yo. Le contamos que yo era una gran fan, que había aprendido a cocinar mejor gracias a su programa. Y fue tan amable que aceptó tomarse una foto conmigo. It's gonna be okay. What if you turn around and look at me? Then you'll see my love's for real. Just take a walk and I'll join you. Leave a trace and I follow. Make a wish and I make it come true. Want you to know you'll be okay. For all I know.
As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world. I was one rich little girl, daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to them days, running around in a gown and a crown, barefoot. No mistake ever kept me late. We spent summers catching fireflies and winters on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sundays. Mama set the pace. Daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to them days, running around in a gown and a crown, barefoot. Y como decía Julia cada vez que terminaba su programa, buen apetito. Chao. Ah, y no te olvides de darle like y suscribirte. And as time goes by, we get settled in our ways. No matter how hard we try, the feeling stays. You get right through my shield, like raindrops on a field. You pour down the dry cracks, and the earth comes alive. Wherever there's love, there's bound to be strains. We push on through the rain. I know that things must change. I want to live again. I want to live again.
cayó el teléfono. Son cosas que pasan. Se cayó. Ya.